Apple. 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 Íþrótt. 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 Garður. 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 Kennari. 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 Möyr. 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 Kýr. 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 Svín. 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 Halda. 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 Mús. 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 Epli. Epli. Íþrótt. Íþrótt. Garður. Garður. Kennari. Kennari. Möyr. Möyr. Kýr. Kýr. Svín. Svín. Halda. Halda. Björn. Björn. Mús. Mús. Ljón. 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 Refur. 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 Köttur. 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 Kanína. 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 Kanína.
Froskur. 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 Hestur. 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 Reiður. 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 Hundur. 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 Dýragarðinum. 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 Klukka. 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 Ljón. Ljón. Refur. Refur. Köttur. Köttur. Kanína. Kanína. Froskur. Froskur. Hestur. Hestur. Reiður. Reiður. Hundur. Hundur. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Klukka. Klukka. Dyrnar. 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 Kennslustofunni. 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 Stól. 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 Hæð. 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 Lexia. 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 Bok. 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 Vinnur. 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 Nemandi. Nemandi. Nemandi.
Pneumati. Skrifborð. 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 Krít. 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 Dyrnar. Dyrnar. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Stól. Stól. Hæð. Hæð. Lexía. Lexía. Bók. Bók. Vinnur. Vinnur. Nemandi. Nemandi. Skrifborð. Skrifborð. Krít. Krít. Glóm. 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 Líkami. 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 Fingur. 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 Armur. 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 Hönd. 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 Andlit. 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 Era. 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 Öga. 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 Nef. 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 Munni. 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 Glóm. Glóm. Líkami. Líkami. Fingur. Fingur.
Armur. Armur. Hönd. Hönd. Andlit. Andlit. Eyra. Eyra. Öga. Nef. Nef. Munni. Munni. Fótur. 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 Háls. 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 Matur. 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 Kjúklingur. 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 Fiskur. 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 Nautakjöt. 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 Brauð. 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 Kartöflu. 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 Nammi. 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 Hrísgrjón. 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 Fótur. Fótur. Háls. Háls. Matur. Matur. Kjúklingur. Kjúklingur. Fiskur. Fiskur. Nautakjöt. Nautakjöt. Brauð. Brauð. Kartöflu. Kartöflu. Nammi. Nammi. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Sykur.
Sykur. Sykur. Sykur. Sulta. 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 Vatn. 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 Mjólk. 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 Fyrirgefðu. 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 Brút. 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 Veit. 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 Sjá. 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 Fara. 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 Seja. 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 Sykur. Sykur. Sulta. Sulta. Vatn. Vatn. Mjólk. Mjólk. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Brút. Brút. Veit. Veit. Sjá. Sjá. Fara. Fara. Segja. Segja. Falleg. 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 Hlusta. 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 Koma. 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 Standa. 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 Standa.
Hjálp. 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 Segðu. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Falla. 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 Sitja. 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 Hringja. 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 Falleg. Falleg. Hlusta. Hlusta. Koma. Koma. Standa. Standa. Hjálp. Hjálp. Segðu. Segðu. Horfa á. Horfa á. Falla. Falla. Sitja. Sitja. Hringja. Hringja. Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Betur. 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 Steikja. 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 Gera. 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 Hava. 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 Kaupa. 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 Baka. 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 Teningar. Teningar. Teningar.
Teningar. Vilt. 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 Sjóða. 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 Líta út. Líta út. Betur. Betur. Steikja. Steikja. Gera. Gera. Hava. Hava. Kaupa. Kaupa. Baka. Baka. Teningar. Teningar. Vilt. Vilt. Sjóða. Sjóða. Hlaupa. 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 Leika. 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 Skera. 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 Gráta. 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 Hoppa. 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 Syngja. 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 Takk. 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 Klæðast. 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 Bíddu. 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 Grípa. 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 Hlaupa. Hlaupa. Leika. Leika. Skera. Skera.
Gráta. Gráta. Hoppa. Hoppa. Syngja. Syngja. Takk. Takk. Klæðast. Klæðast. Bíddu. Bíddu. Grípa. Grípa. Skýjað. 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 Dans. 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 Två. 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 Stöva. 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 Tekna. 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 Ganga. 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 Synda. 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 Eftir. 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 Niður. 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 Veður. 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 Skýjað. Skýjað. Dans. Dans. Þvo. Þvo. Stöðva. Stöðva. Teikna. Teikna. Ganga. Ganga. Synda. Synda. Eftir. Eftir. Niður. Niður. Veður. Veður. Deia.
Deia. Deia. Deia. Fluga. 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 Fjólublátt. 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 Með. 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 Stemma. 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 Pinta. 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 Út. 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 Á. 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 Einsog. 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 Lifa. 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 Deia. Deia. Fluga. Fluga. Fjólublátt. Fjólublátt. Með. Með. Stemma. Stemma. Pinta. Pinta. Út. Út. Á. Á. Einsog. Einsog. Lifa. Lifa. Mjög. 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 Kalt. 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 Stort. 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 Þurrt. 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 Þurrt.
Kvöldur. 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 Gott. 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 Aftur. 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 Fein. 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 Tilstaðar. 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 Óhreint. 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 Mjög. Mjög. Kalt. Kalt. Stórt. Stórt. Þurrt. Þurrt. Kvöldur. Kvöldur. Gott. Gott. Aftur. Aftur. Fein. Fein. Tilstaðar. Tilstaðar. Óhreint. Óhreint. Lítill. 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 Kaldur. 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 Hratt. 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 Slæmt. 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 Ein. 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 Nu. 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 Rent. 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 Hreint. Í. Í. Í.
í dapur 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 sætur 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 lítill lítill kaldur kaldur hratt hratt slæmt slæmt ein ein nú nú hreint hreint í dapur dapur sætur sætur auðvelt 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 stutt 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 hár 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 tvöl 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 erfitt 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 ungur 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 flytja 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 långt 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 hajur hajur hægur hægur gult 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 auðvelt auðvelt stutt stutt hár hár
Tvöl. Tvöl. Erfitt. Erfitt. Ungur. Ungur. Flytja. Flytja. Langt. Langt. Hægur. Hægur. Gult. Gult. Fátækur. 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 Hætt. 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 Gamall. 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 Grænn. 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 Svartur. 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 Grár. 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 Blár. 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 Litur. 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 Dýr. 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 Geitur. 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 Fátækur. Fátækur. Hætt. Hætt. Gamall. Gamall. Grænn. Grænn. Svartur. Svartur. Grár. Grár. Blár. Blár. Litur. Litur. Dýr. Dýr. Geitur. Geitur. Brjósti.
Brjósti. Brjósti. Brjósti. Fíl. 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 Snákur. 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 Höfrungur. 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 Önd. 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 Blautur. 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 Lágt. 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 Öxl. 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 Tönn. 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 Né. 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 Brjósti. Brjósti. Fíl. Fíl. Snákur. Snákur. Höfrungur. Höfrungur. Önd. Önd. Blautur. Blautur. Lágt. Lágt. Öxl. Öxl. Tönn. Tönn. Né. Né. Olboa. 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 Tau. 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 Þumalfingur. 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 Maga. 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 Maga.
Tannlæknir. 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 Læknir. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Lögreglumaður. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Neðst. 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 Olboa. Olboa. Tá. Tá. Þumalfingur. Þumalfingur. Maga. Maga. Tannlæknir. Tannlæknir. Læknir. Læknir. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Neðst. Neðst. Starf. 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 Fjölskylda. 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 Stóraðir. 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 Ömmu. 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 Foreldrar. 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 Móðir. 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 Faðir. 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 Frændi. Frændi. Frændi.
Frændi. Frænka. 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 Sonur. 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 Starf. Starf. Fjölskylda. Fjölskylda. Stóraðir. Stóraðir. Ömmu. Ömmu. Foreldrar. Foreldrar. Móðir. Móðir. Faðir. Faðir. Frændi. Frændi. Frænka. Frænka. Sonur. Sonur. Dóttir. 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 Minnisbók. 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 Pennaveski. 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 Taska. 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 Skæri. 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 Klientur. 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 Strokleður. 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 Höfðingja. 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 Lím. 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 Morgunmat. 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 Dóttir. Dóttir. Minnisbók. Minnisbók. Pennaveski. Pennaveski.
Taska. Taska. Skæri. Skæri. Klíantur. Klíantur. Strókleður. Strókleður. Höfðingja. Höfðingja. Lím. Lím. Morgunmat. Morgunmat. Hádegismatur. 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 Kvöldmatur. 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 Eldhús. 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 Diskur. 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 Gaffall. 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 Nýf. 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 Grænmeti. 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 Pipar. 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 Svínakjöt. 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 Samloka. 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 Hádegismatur. Hádegismatur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Eldhús. Eldhús. Diskur. Diskur. Gaffall. Gaffall. Hníf. Hníf. Grænmeti. Grænmeti. Pipar. Pipar. Svínakjöt. Svínakjöt. Samloka. Samloka. Föt.
Föt. Föt. Föt. Hattur. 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 Stígvél. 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 Pils. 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 Jakka. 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 Skirtu. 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 Buxur. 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 Skór. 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 Dýrt. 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 Sokkar. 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 Föt. Föt. Hattur. Hattur. Stígvél. Stígvél. Pils. Pils. Jakka. Jakka. Skirtu. Skirtu. Buxur. Buxur. Skór. Skór. Dýrt. Dýrt. Sokkar. Sokkar. Fótbolta. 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 Reiðhjól. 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 Plak. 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 Íþróttir. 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 Íþróttir.
Benta. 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 Spyrja. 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 Lesa. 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 Reina. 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 Elta. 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 Skilja. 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 Fótbolta. Fótbolta. Reiðhjól. Reiðhjól. Plak. Plak. Íþróttir. Íþróttir. Benda. Benda. Spyrja. Spyrja. Lesa. Lesa. Reyna. Reyna. Elda. Elda. Skilja. Skilja. Skrifa. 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 Hugsa. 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 Tala. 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 Hringur. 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 Fylla. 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 Lof. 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 Breyting. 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 Drykkur. Drykkur. Drykkur.
Drykkur. Kenna. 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 Telja. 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 Skrifa. Skrifa. Hugsa. Hugsa. Tala. Tala. Hringur. Hringur. Fylla. Fylla. Lof. Lof. Breyting. Breyting. Drykkur. Drykkur. Kenna. Kenna. Telja. Telja. Þörf. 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 Gefa. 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 Svaraðu. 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 Læra. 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 Klára. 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 Borða. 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 Hvíld. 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 Borga. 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 Rannsók. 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 Nota. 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 Þörf. Þörf. Gefa. Gefa. Svaraðu. Svaraðu.
Læra. Læra. Klára. Klára. Borða. Borða. Hvíld. Hvíld. Borga. Borga. Rannsók. Rannsók. Nota. Nota. Höggva. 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 Fá. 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 Finna. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Vaxa. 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 Mála. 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 Taka. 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 Von. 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 Bros. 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 Snúa. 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 Höggva. Höggva. Fá. Fá. Finna. Finna. Skipta um. Skipta um. Vaxa. Vaxa. Mála. Mála. Taka. Taka. Von. Von. Bros. Bros. Snúa. Snúa. Íta.
Ita. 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 Fylgja. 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 Áhyggjur. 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 Sofa. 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 Hata. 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 Afsökun. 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 Draumur. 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 Selja. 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 Lána. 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 Hrópa. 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 Ýta. Ýta. Fylgja. Fylgja. Áhyggjur. Áhyggjur. Sofa. Sofa. Hata. Hata. Afsökun. Afsökun. Draumur. Draumur. Selja. Selja. Lána. Lána. Hrópa. Hrópa. Ást. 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 Nota. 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 Traga. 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 Keira. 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 Keira.
Trepa. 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 Pusta. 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 Ungfrú. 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 Brjóta. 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 Bjóða. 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 Velja. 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 Ást. Ást. Njóta. Njóta. Draga. Draga. Keyra. Keyra. Trepa. Trepa. Busta. Busta. Ungfrú. Ungfrú. Brjóta. Brjóta. Bjóða. Bjóða. Velja. Velja. Athuga. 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 Bera. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Blæs. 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 Póstur. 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 Ljótt. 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 Hlátur. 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 Sína. Sína. Sína.
Sýna. Blása. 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 Heimsækja. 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 Athuga. Athuga. Bera. Bera. Fara framhjá. Fara framhjá. Blæs. Blæs. Póstur. Póstur. Ljótt. Ljótt. Hlátur. Hlátur. Sýna. Sýna. Blása. Blása. Heimsækja. Heimsækja. Setja. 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 Senda. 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 Örn. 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 Súr. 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 Þykkt. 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 Yfir. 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 Illa. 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 Þyrstur. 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 Bæði. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Setja. Setja. Senda. Senda. Örn. Örn.
Súr. Súr. Þykkt. Þykkt. Yfir. Yfir. Illa. Illa. Þyrstur. Þyrstur. Bæði. Bæði. Aftur á bak. Aftur á bak. Veikur. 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 Fljótur. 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 Rakvél. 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 Íkring. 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 Sterkur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Rétt. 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 Þunnt. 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 Svangur. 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 Ódýr. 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 Veikur. Veikur. Fljótur. Fljótur. Rakvél. Rakvél. Íkring. Íkring. Sterkur. Sterkur. Á bak við. Á bak við. Rétt. Rétt. Þunnt. Þunnt. Svangur. Svangur. Ódýr. Ódýr. Reykur.
Reykur. Reykur. Reykur. Para. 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 Pole. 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 Læsa. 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 Frábært. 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 Saman. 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 Skáldsaga. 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 Áður. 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 Fjarverandi. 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 Umferð. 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 Reykur. Reykur. Bara. Bara. Pól. Pól. Læsa. Læsa. Frábært. Frábært. Saman. Saman. Skáldsaga. Skáldsaga. Áður. Áður. Fjarverandi. Fjarverandi. Umferð. Umferð. Sigur. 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 Örlög. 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 Skref. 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 Mark. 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 Mark.
par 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 manna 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 yfirmaður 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 fiðrildi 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 turn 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 giftast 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 Sigur. Sigur. Örlög. Örlög. Skref. Skref. Mark. Mark. Par. Par. Manna. Manna. Yfirmaður. Yfirmaður. Fiðrildi. Fiðrildi. Turn turn giftast giftast gegn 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 Brú. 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 Elskan. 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 Lifandi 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 ferðast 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 stór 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 villtur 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 Ert. Ert. Ert.
Ert. Leyndarmál. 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 Hreinsa. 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 Brú. Brú. Elskan. Elskan. Lifandi. Lifandi. Ferðast. Ferðast. Stór. Stór. Villtur. Villtur. Ert. Ert. Leyndarmál. Leyndarmál. Hreinsa. Hreinsa. Veiði. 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 Ljúga. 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 Stolt. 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 Sprengju. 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 Máltíð. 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 Gleði. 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 Stjóri. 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 Skilaboð. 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 Högg. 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 Blóð. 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 Veiði. Veiði. Ljúga. Ljúga. Stolt. Stolt.
Sprengju. Sprengju. Máltíð. Máltíð. Gleði. Gleði. Stjóri. Stjóri. Skilaboð. Skilaboð. Högg. Högg. Blóð. Blóð. Mynd. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Mikið. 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 Gelta. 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 Fangelsi. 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 Stigi. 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 Atkvæði. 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 Strönd. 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 Vöðva. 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 Áætlun. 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 Mynd. Mynd. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Mikið. Mikið. Gelta. Gelta. Fangelsi. Fangelsi. Stigi. Stigi. Atkvæði. Atkvæði. Strönd. Strönd. Vöðva. Vöðva. Áætlun. Áætlun. Fest.
Fast. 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 Etja. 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 Vörður. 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 Minni. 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 Dalur. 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 Mynd. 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 Ótti. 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 Skófur. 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 Próf. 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 Verksmiði. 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 Fast. Fast. Etja. Etja. Vörður. Vörður. Minni. Minni. Dalur. Dalur. Mynd. Mynd. Ótti. Ótti. Skófur. Skófur. Próf. Próf. Verksmiði. Verksmiði. Kvenkyns. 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 Sapna. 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 Brjálaður. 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 Flugdreka. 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 Flugdreka.
Bein. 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 Reyðufé. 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 Skál. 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 Húð. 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 Skjaldbaka. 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 Hugrakkur. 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 Kvenkyns. Kvenkyns. Sapna. Sapna. Brjálaður. Brjálaður. Flugdreka. Flugdreka. Bein. Bein. Reyðufé. Reyðufé. Skál. Skál. Húð. Húð. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Hugrakkur. Hugrakkur.